Bonjour olo jiaby. Magnaraka page Florica officiel na atao agnatin'ny abonné zany na ny ivelany abonné. Ny antony vidéo nakany any zegny araka nambarako nisy raha ataoko agnabo légende. Tsisy olo nagniraka. Tsisy olo nagniraka. Ary tsisy hoe ke problème voisin à Madagascar na hoe ke akory ke navozo ianao tsika gasy ty. Akory ke navozo kory ke tsy nipody afara. Non, Florica tsy nipody afara. Amin'ny koragna jiaby nambarako tsy nipody afara. Fa ny ary tsisy olo nagniraka za, tsy ray aman-dreny, tsy azovy, fa vidéo nataoko koa fa vitako. Hitako na raha tsy nety nataoko tagnatin'le vidéo. Za mivolagna eto anjaranakahy tompiny fo zegny avy aminakahy ny maha olobe zao. Fa tsisy irikan'olo, tsisy ke navozo, tsisy hoe ke karaha ty. Nisoragna ireo lehiben'ny Madagascar, tsisy poursuite zegny agny Madagascar, tsisy zegny agny. Nisoragna ro. Fa ny antony nanaovako vidéo le hoe asahasaha nataoko. Asahasaha nataoko tagnatin'le vidéo tagnatin'ny za mbala neloko. Agnatin'ny heloko nanaovako izy. Fotony za fa nanaovandrora karaha io tsy la première fois. Bonjour olo jiaby. Tsy la première fois nanaovandreo izy taminakahy. Partagenareo vidéo ry avaka fa fotony vidéo aroe nataoko misy asahasaha andifafako. Tsisy olo nagniraka. Ary tsisy olo ke navozo. Non, fa vita eky ny vita. Nafaka ny eloko nakay. Nazava mivoaka ny Facebook. Nazava mizaza gasy jiaby. Am tanana partagenareo zafady fa vidéo ty ny ajanoko ato fa le aroe nisy asahasaha be. Le asahasaha volanko antony vidéo nakaty. Fa raha ny volanko jiaby complet pirikitsika zay masera ya complet affaire jiaby. Fa le volagna naka jiaby ankoatra ny asahasaha tsy mipody, tsy ampodiko. Tsy misy excuse za amin'igny. Teny jiaby nambarako ankoatra ny zanagna asahasaha, ny teny ratsy, ny teny police tsy ako tato agnatin'ny Facebook, za tsy mivolagna ro amin'ny tanàna agny, fa le tagnatin'ny réseaux sociaux, tagnatin'ny réseaux sociaux le niteneniko, fa tsy jiaby amin'ny tanàna. De asaha fona ni excusez-ko eto. Je suis désolée, je m'excuse. Arzi na police nanaovako zigny, na tsy police nanaovako zigny, ary olo ka mivolagna normalement tsy tokony magnasaha zegny. Teny ratsy zay tsy tokony atao. Fa za aloha tsy magnano excuse amle nanao commentaire. Za aloha tsy magnano excuse, désolé amle olo nanao commentaire tam pubny TikTok igny nandeha fotoroagny miteny ratsy daholo jiaby. Teny ratsy daholo manimbonimbo Florica daholo. Igny ndraiky Florica tsy manao excuse. Za tsy manao azafady amin'ny fan ny Black Nadia tambadiky tagny nagnanimbonimbo za regny. Fa olo anaovako excuse, anaovako fialantsigny eto ireo olo za tsy miteny ke za d'accord amina nataondreo. Karaha ataoko volanko tsy mipody afara le teny nataoko ankoatrany asaha. Asaha tsapako tsy nety. Areko za tompiny kokona nagasy. Ary tsisy nagniraka ary tsy mavozo. Asaha nataoko tamle vidéo aroa. Za voalamba joby ndraiky za voalamba jaune igny. Igny ny fafako vidéo re ary tsisy nagniraka, ary tsy mavozo, ary tsisy nino. Fa vita ny vita. Vita ny vita, nafaka ny eloko, nazavavoaka malagasy, ary zany adzony gasy jiaby, tsomba misy ny avoa koa, karazao amin'ny amaray. Oka habolo jamba atsapa. Tsomba la misy avoa koa. Tsy maintsy magnano karaha iny fo naka isirina.
Et je suis comme ça ndraiky. Izy mila miboaka raha agnatin'ny phone-naka jiaby, je suis comme ça. Zay ndraiky. Marigny anao zay va koa fa tezitry zegny fachetoany manonga raha jiaby fa tsy mipody afara azonao. Fa na raha volaniko tagnatin'ny vidéo-naka jiaby tsy mipody afara. Tanako. Fa le asa, le nimbonimbo, le niteny ratsy nagnasasary officier ni Facebook, tsy miteny any amin'ny tanàna fa tagnatin'ny Facebook, RCIR, tsy haiko raha Andriazovy. Igny ni ampodiko, je suis désolé, mialatsigny zegny tam teny ratsy nataoko, tam nimbonimbo nataoko, tam le asa olombelogno tsy vatsitony agnabo kakazo mandry, tsy vakimbary. Ya maro zany ya. Tu as raison. Magnano azafady aminarô za antsovanarô kony izy. RCIR tsy haiko azovy. Nagnano azafady za aminarô koa nisy tafitoniko fanjakagna magnano azafady amle asaha. Asaha raha volagnintsika eto. Asaha nataoko. Fa le teny nataoko retompoko tsy mipody. Fa le asaha nataoko azafady. Je suis désolé. Tsapako. Za io mipody miza vidéo io, mipody miza vidéo io. Atsika fa nitsinjaka tato, fa nisamuse, fa nagnano baly jiaby, fa nitokiky, vita ny vita, nazava mizazagasy raha jiaby, ary mba niadzony olo artiste karaza, parce que maro be ko artiste mbo mety ande voa, fa raha angatako ndraiky, amin'ny kolotsaina, amin'ny fanjakagnan'ny Facebook, za tsy miteny a Madagasikara, fotony ro Madagasikara agny, ro agnatin'ny bureau andro, misy tsy mesa alo agnatin'ny raha Facebook, fa misy officier zegny spécial agnatin'ny Facebook. Le officier agnatin'ny Facebook, za zegny mba mangataka aminarô zegny, le kolotsaina agnatin'ny Facebook, ampitoviza, karaha niteneniko tamin'ny vidéo, ampitoviza. Io fona raha niadivako tato, ary Florika tsy mipody amle hoe volagna ampitoviza na 30 kilo, na 40 kilo, na 100 kilo, ampitoviza aby lalagna, aminefa zay jiaby olo araiky aby. Izy koa fa ambela, araiky magnano, avelao aby jiaby, na pompom, na karakory, na taifiny, na inipetsa, na ino, ampitovizigny daoly. Io ny fangatagna ny Florika. Tu as raison, tsara matsapa na tsy mety. Ah oui, matsapa, zany olo mivavaka. Za olo mivavaka nabs, donc matsapa, coucou ma chérie, za Bourzani, fa je te soutiens. Merci Valia, merci beaucoup. Fa les fans, tamni TikTok igny, za tsy magnano excuse. Fan na nimbonimbo za tagny, le nangasasa za tagny, le milagna za tsy igny za tsy manao excuse amindrô igny. Non. Za tsy manao excuse. Arzo na tsy police, fa izy koa nisy olo nasasayako teto. Magnano azafady fo za. Fa irombany nangasasa za regny, za tsy manao excuse, za tsy manao azafady. Mialatsigny. Tsy magnano azafady amregny za. Azafady anarô fa lera mandry boka bebe ty aminay ty fa tsisy lera né. Narô ty, zay ty fa tsy de misy lera. Tu es formidable Florika, tu es gentil, anao tsisy défaut. Ah, misy défaut fona Marino. Merci beaucoup. Masia Kazaza. Yama Tori, Zazun Tormas Malo. Ano Jennifer Lopez Nemastar. Merci Fanza. Bien dit Nenya. Merci Andiania. Zama Kano. Merci Brielle. Zeze inantun video nakati. Ifafako le video arwe misi mangasahasaha. Le asahasaha bena tok tatu. Tsapa artiste nangiraka. Artiste nangiraka arkanteninku. Artiste poursuite zavatra nataoko igny ta Madagasikara hang tsisy riavako aby. Tsao e mandiniky non ro tsisy raha nataondrô. Fa za olo be ary tsapako raha nataoko na amin'ny Andriamanitra resaka saha zay tsy tsara. Tsara raha zay. Fa tegna agnatin'ny eloko nagnano izy. Mais araiky za misaka marobe zay chérie mila anao toute couleur. Tsara mulcha merci. Fa i vidéo raiky ty zay janoko eto. Za arna tono fa nefa juste ya parce que maro bebka za ndraiky tsy mifona aminarô. Za tsy manao excuse aminarô magnano commentaire. Non. Parce que anarô magnasasa za pire que ninakasasa ataonarô za. Donc za tsy magnano excuse aminarô. Anarô jiaby doko magnano excuse magnano vidéo, magnano excuse en Florika. Possible za koa magnano fa
za tsy ndana excuse aminareo magnano commentaire anareo magnasasa za anareo magnasasa za trop koa sasa ataonareo za donc anareo tsy possible andeha hagnano vidéo ka andeha Florika azafady asasa nataoko anao donc za tsy magnano excuse amle olona nagnasasa za le fan am commentaire non je ne fais pas ça. Bonjour princesse Elta, bonjour Telatera, courage Nina, merci chérie za mangalanao fona merci andrena tsara rehefa matsapa ny tsy mety natao ya tsy netiny nataoko le nagnasa fa le teny jiaby nataoko tanako igny tsy ambelako oka zay lalagna atao amin'olo jiaby io fangatany Florika atao amin'olo jiaby ary le TikTok am page ko tomboko tsy mifafa io tsy fafako TikTok am page naka tsy fafako parce que io page naka za misoma ndraiky zanako c'est mes enfants et je m'amuse avec eux aboko tsy la première fois za magnano raha karaha io donc igny ndraiky tsy mifafa io tsy fafako TikTok nataoko am black na de am page ko io tsy mifafa fa le vidéo misy saha nimbonimbo na io tsy tsara na tegna mitandregny izy tsy tsara tandregnesagna maro loatra sasa ndraiky tagna jiaby nanao tondro droit d'honneur tout ça là droit d'honneur na trop c'est pas bien fa le volagna nambarako fo ankoatry ny asasa igny tsy nanignenako fa le asasa fo le nanignenako tsara rehefa matsapa ya bonjour zamba teo ankaikinao ma zegny raha soane colère anao tsy tsapan'olo ny antony c'était pour s'assumer fa noble ma vita manao excuse tu es forte merci Richuka fa ilay Canal Plus iny no mety tonga dia zanakanay tiako le fiovana merci za tsy hoe niova non raha mine tsy hoe za tsy miova zay non tsy agnatin'ny Facebook pour une question de 5 jours qu'andem piova olo za tsy miova zay fa juste hoe zana mahita mizaza zany karaha fane za mizaha vérifier vidéo jiaby nataoko même moi-même quand j'écoute en fait ça fait mal aux oreilles za tompiny mitandregny izy mamparary sofigna asa maro loatra azonareo sady misy olo efa magneva asa deux fois très belle madame Poum tsisy zavatra natao ndraiky fa juste perruque un peu simple merci zanakanao io ma chérie tsy minono mivontovonto volagna aminjanaka ino mivontovonto ino raha mivontovonto tsy azoko ino raha mivontovonto anao aza mijery olo zegny fa ninao fa ataova non Brian Stéphane tsy raha io boka tanareo tsy raha question mijery na tsy mijery eto rien à voir avec ça arrêtez de dire écoutez mba tandrakaisinareo raha volain'olo ino raha tian'olo atongavagna olo ka fa mivolagna okany antsika gasy ino raha tiako atongavagna mba fakifakaza fady fa za hoe mijery tsy mijery c'est pas ça le but là c'est pas une question de mijery na tsy mijery zegny tsara kavigny merci courage avako merci courage ma belle salut Florika za mbola te hivika amin'ny Canal Plus fona tovy mahita ilay tokana marigny anao ma chérie merci ny olona roa resaka fa tsy hitako ny olona ya fa vidéo naka volaniko am TikTok in Black Nadia tsy mifafa io tsy fafako parce que za fa zatra magnano karaha ilaiky zanako tsy la première fois vidéo naka magnano karaha igny ary za tsy afaka andeha mafa vidéo naka jiaby parce que igny zegny en tant que za artiste ary za ty page ty en tant que za artiste style naka en tant que za artiste za sexy ny agnaran'olo za et karaha zegny thème-ny Florika sexy et du coup za tsy andeha changer thème naka zegny sexy afa karaha igny zegny ny ataony Florika deux fois za koa tetry loko za manao sexy fa tsy tout le temps ma star préférée merci tsara koa fanatsapa diso grand merci Andriamanitra mahereza fofona yeah oui c'est comme ça le raha tsy nety nataoko tagnatin'ny vidéo hitako le asaha eny ampelasoa de ifafako na firy 1000 vues hoagny na firy 1000 vues hoagny de agnatin'ny page ko fafako fa na sofignaka mitandregny izy aza marary sofignaka tompiny efa azo atao zao mandefa vola mitapitapy Canal Plus coucou de Fort Dauphin ma belle coucou fanomezantsoa jusqu'à Fort Dauphin azala merci aminareo coucou ma belle coucou Florika tanareo jour antegna zay mba aveto miteny raha manjary zava anareo miza à peine 400 personnes anareo miza anareo zao tsy mba miezaka hoe mba manao partage na aveto antegna zao tsy nanimbonimbo tsy nagnino fa
mba mamerina le koragna mba manao koragna am-pagnajagna zava tsy firy olo mipartage à peine 400 personnes olo mizaha io karaha izy io mba tokony mba mandeha plus itsika nagnasasa teo mba tokony mba mandeha maromaro partagenareo agny amy raha manjary atsika azy magnano karaha io fa tsy tsara koa anareo mila agnanatra za mba asiavanareo modèle atsendriky baka zaho anareo mila agnanatra za anareo mahay raha anareo tokony mba magnamia modèle koa baka raha manjary zao nataoko eto mivolagna normal za misy excuse amile sa nataoko olo tsy taitra tsy asan'olo loha mitovy volagna amin'ny zanakanao zanako io fa midiso sotra d'accord ok chérie yeah.